Télé la Cour, meilleur journaliste du monde, bonjour. Koi ? I néna koi ? Qu'est-ce qu'i néna ? Rekin la mont dési la tèr fèrm ? Non. Lé gars, rekin la mont dési la tèr fèrm ! Mesdames et messieurs, bonsoir. Kafrine, moin lé fou de ou. Devan le monde entier, mèm devan Saint-Benoît. Devan lisé Saint-Benoît. Eh oui, la, nou lé lisé Amiral Bouvet. Ouais. É lisé, mi fé in ti sali tout demoun. É tout demoun Saint-Benoît osi. Tout bann liséin, épi, ben voilà, mèm si nou, nou sava pi lékol, hein. Par kont, lé gars, kan nou té sava lékol lontan, ah, nou té basé lékol. Bon, alé, déza, in bien mir. In bien mir. Voilà. In pépèt bien mir, soi. In pépèt bien mir. Nou vien dan zot kaz. Nou vien dan zot kaz. É dotan plis ke nou vien dan zot kaz, kèl koté ? Saint-Benoît. Saint-Benoît. Alé. Saint-Benoît, bonlié momon, nou retrouv. Bang ! Ah, solèy i tap de koté Saint-Benoît la. Oh, Saint-Benoît, koman i lé ? Ah la la, mi ariv Saint-Benoît. Mi sort Saint-Leu, an fèt. É bon, mèt in ti trak la, dernié kou, hein. Mèrsi bokou, le mésyé la voulu donn amoin in bout térin. Mé son bann garson la arivé, la di amoin si mi fé sign son papa ninport koi. An tou ka, ma la pa sign ninport koi èk son papa. Mé mi sa dormi, mi sa rod in kaz Saint-Benoît. É si ma trouv in kaz Saint-Benoît, kroi amoin, mi sera le pli éré aswar. Nou retrouv, alé, ciao, shanj pa de shèn, lézami, zot i koné. Bam, bam, bim, bam, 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 bam. Oté Saint-Benoît, kartié papa sa, kartié momon sa. Ditou, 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 ditou. Ma mont in ti kou dan lès. Ben la, mi lé koté Saint-Benoît, pli présizéman, mi lé Beaumont. Épi, ben, mi koné pa kosa ma ni fé la, parske an fin de kont, mi lé fatigé, bouz in pé dan le nor, dan le sid, sa la, mi di, ma ni in kou dan lès, in kou, parske i fodré kan mèm mi trouv in landroi pou mi dormi. É la di amoin ke Saint-Benoît, oui, Saint-Benoît, bonlié momon, néna in landroi isi, lé séptik dormi. Hein, momon la donn amoin in ladrès, é mi sa oir le madam, é aparaman le madam lé trè zanti, é mi sa dor laba. Ou konpran ? É donk la, di kou, si ma pa gingn in landroi pou moin dormi, sali zot tout, hein. Ben la, mi arèt karéman mon lémisyon, mi arèt, mi arèt, mi sa lwé in kaz, oubien mi sa lwé in lotèl, mi koné pa koi, mé an tou ka, i fo mi trouv in landroi pou moin dormi, lé pa posib sa. La, ah, mi oi in ti madam, néna pèrsone, mi sa domann ali, hein, mé si zamé li vé, si li vé pa, lé parèy pou moin osi. Bonjour madame. Bon, ah, sé Jasmin. Sé Jasmin, Jasmin, vien. Alor, madam, mi pé rantré ? Ben oui, ou rod in landroi pou rantré, pou dan la kaz. Exactement, mé sa, ouais. Domoun i koné, mèm de koté Saint-Benoît i koné. Toultan, mi gard, mi gard, mi di konmsa, pétèt sa trouv in landroi pou rantré dan la kaz. Lé zanti, lé sinpa, lé sinpa. Ben, rant aou, Jasmin. Salut, hein ? Rant aou, Jasmin. Mi rant, hein ? Oui, oui, oui. Nora in ti plas pou dormi, rogard sa, domoun Saint-Benoît, lé super sinpa. La di amoin rant, la, i donn pa son ti balé, la. La di amoin rant, mé pas moin dan. Mèrsi, madam, koman, madam, mèrsi, hein. Ah, lé sinpa, lé sinpa. Madam Monette. Madam Monette, lé sinpa. Ah, lé zénial shé ou, madam Monette. Oh la la, voilà. Ben, ékout, mi vien arivé. Mi vien débarké la, tout suit la, konmsa la, ben, san ral le trin. Le madam la di amoin rant dan son kaz pou moin, ben, pou moin dor, pou moin dor. Mé kosa ou fé la, ou ? Sé Jasmin. Jasmin ? Jasmin, ou la di amoin rant moin dan out kaz. Ah, Jasmin, mi vien dan out kaz. Voilà. Mé madam, la, an 2 segonn, la oublié. Mé la, in ti pé, mi fé de lémosion. Mé la linprésion sé sa. Té, mé Jasmin, té bèl, ou pé dor ousa ou vé. Ah, lé super sinpa, lé zanti. Ou pé dor tèr la. Non, mé si la pli i tonm, ou koné, ma pa le shien, mé ou pé dor déor. Oh, la pa le shien, mé mi pé dor déor. Inkièt pa, Jasmin, la. Mi di aou, mi néna in ti shien. Li apèl Rex. Ah, dakor. Oui, atann, mi mont Rex. I mord pa. I mord pa. Rex. Mi mèt touzour mon bagaz la. Mi mèt touzour la, hein, madam Monette, hein. Rex. Ah ben voilà, ékout, lé sinpa, lé super. Si mi savé ke d'antré konmsa, mi alé trouv in dam, antann pas son balé é ki di amoin vien dan son kaz, mé lé super éré. Mésyé, kosa ou fé la, ou ? Ben, moin sé Jasmin. Jasmin ? Koman ou la fé pou rant la ? Ah ben, madam, ou vien di amoin rant. Ah, Jasmin, ma di aou rant. Ah oui, oui, oui. Madam, lémosion. Mé Jasmin, ou pé dor ousa ou vé. Mé mi rod in kaz, in shanm pou moin dor dedan. Ou dor tèr la, oubien dor tèr la, parske si la pli i tonm, va mouy amoin. Mé non, mé ma pa le shien, mé mèm ou pé dor tèr la, rogard la pli. Ou koné, mi néna in shien. Ou vien di amoin, ou néna in shien, li apèl Rex. Hein ? Li apèl Milou. Ah, Milou. Milou. Talèr la, li apèl Rex, la, li apèl Milou. Sé bon, matant, t'inquiète pas. Lès ma fé lo shien, madam. Milou. Madam Monette. Milou. Lès ali son landroi, madam Monette. Ma fé lo shien. Kosa ou fé la, ou ? Bin, moin sé Jasmin, madam. Mé koman ou la fé pou rant la, la ? Madam Monette, ou vien fé troizièm foi ou di amoin sa, madam Monette. Ou vien di amoin... Ah oui, ma oublié. Ah, li la oublié. Mé ou koné pa dan tèr la, Jasmin. Mé kosa ou vé absoliman nou donn, madam Monette, madam Monette. Mé non, ou pé dan tèr la, ou koné, mi néna in shien. Oui, li apèl Rex, Rex, non, li apèl Ralph. Ah, sa y est, ou néna troi shien, alor. Ralph, Ralph. Ou néna in shien ou dé shien ou troi ? Ralph. Troi shien, ou la di amoin ou néna ? Kosa ou fé la, ou ? Ah, madam Monette, mi kroi ke... Mé, ah, sé Jasmin ? Mé koman ou la fé pou rantré ? Madam Jasmin, madam Jasmin, madam Monette, ou la rouv la port, ou la di amoin rant, ou tann pa sou balé, ou la di amoin mi pé dor kaz. Ah oui, Jasmin, tout, mi voi, voilà, télé. Ou pé mont amoin la shanm, mé bien sir, ou pé dor tèr la, oubien ou pé dor tèr la, si ou vé. Mé, madam Monette, mi mèt mon sak tèr la. Mé mèt tout sak tèr la. Mèrsi, inkièt pa. Sa, madam Monette, ouais, moin la, mi kas pa la tèt. Mi kas pa la tèt. Mi rant pa in shanm, é mi manz sak néna. Ou manz sak néna ? Parske néna in pé demoun, é i fo dir osi ke zot i kroi ke mi manz rienk langous, kamaron avèk le bishik ou koi ke se soi. Madam Monette, rougay sosis, rougay la mori, rougay sounouk, brèd, la, fé pété. É la, mi lé kontan parske di koté de l'Est Saint-Benoît laba, demoun lé sinpatik. La pa rienk lé tchip par isi. Néna demoun lé sinpa. Jasmin, mi sa rod, mi rogard si néna dé, troi zafèr dékonzélé, mi sa komans fé kui. Dakor. Mé mi pé alonz in ti pé, mi fatigé. Mèt aou tèr la, mèt aou tèr la. Mi alonz in ti pé, mi fatigé. Mi pé asiz dan le fotèy la. Mèt aou la. Non, non, mèt aou su le bor la, la. Ah, dakor. La, la, la. Trankil, tèr la. Ah, mé voilà, ékout, mé lé trankil, tèr la. É le tan ke mi, pou in foi, mi asiz. Le tan ke mi atrap tout in pé mon bann zafèr pou rogardé kosa mi néna pou fèr, parske mi néna ankor dot trik a fèr osi. I fo ke pétèt mi rosann dan le sud, oubien mi romont pétèt dan... Kosa ou fé la ? Kosa ou fé dan mon kaz, ou asiz konmsa la ? Mésyé, sort dan mon kaz. Madam Jasmin. Mésyé, sort dan mon kaz, mésyé, mi koné pa ou, mésyé, ou asiz la, dan mon kaz. Ou la fine rant dan mon kaz konmsa. Ah, ou la di amoin, ma pa di rant dan mon kaz, moin, la. Bon, mé aparaman, ou néna in ti problèm. Mésyé, mésyé, sort la. Madam Monette, sé Jasmin. Mi apèl pa Monette, mi apèl Jasmine. Ah, ben. Mi apèl Jasmine. Ou la di amoin rant. Sort dan mon kaz. Sort dan mon kaz, ou rant la kaz demoun konmsa. Ok, madam, mé lé dézolé, eskizé amoin, si ou rant la kaz demoun konmsa, rant pa dan la kaz demoun san invitasyon. Ok, dakor, mé lé dézolé, madam. Mi prévien aou, mésyé. Mé oui. Ou kroi ke mi fol ou koi ? Ma pa di sa, madam. Ou kroi ke mi fol ? Ma pa di sa. Èske ou kroi ke mi fol ? Non, ok, mé... Mésyé, sort la. Ok. Sort la. Mé lé dézolé, madam. Mi di aou tout suit, hein. Mi rant pa dan la kaz demoun konmsa. Mé lé dézolé, eskizé amoin. Alé, au revoir. On diré le madam in ti pé Alzheimer, hein. Ben, ékout, nou pé lès alé osi, nou konpran osi. Mi sa pa, ou konpran, mi sa pa inpozé. Mi sa, madam Monette, mèrsi bokou, hein. Jasmin ! Vien ou ? Nou va partir, nou sava parske la, li la pa suiv ditou, ditou, ditou. Oui, Jasmin. Ouais, ça va très bien. Salut les gars, salut. Sort la kaz, ouais. Ben, mi sort, non, aparaman. Mi abit la, moin. Ah, ouais, abit la. Ben, tanzantan li rokoné amoin, tanzantan li koné pa. Ay, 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 moin té sir sa, momon té Alzheimer. Ékout, de tout fason, lé pa grav, lé pa grav, mon ti frèr. Ékout, mi pans ke sèt dam la été trè zanti. Eskiz, eskiz. Épi mi oi osi son garson, mi trouv ke li la lèr sinpatik, oui. Koné koi ? Oui. Koné bon ti kaz pou dormi, moin la. Hein ? Koné bon ti kaz pou dormi. Ou koné in landroi ? Non, mé parske sa, aswar i fo mi dor parske la, ma... Ben, Martine. Martine ? Martine lé sélibatèr an plis. Lé vré ? Oui, ah ben, ékout, non, mé mi shèrsh pa a fèr le trin ou koi ke se soi. Non. Momon. Momon koi ? Kisa ou lé ou ? Yvon, Yvon. Mé koné pa ou, moin ? Mésyé, kosa ou gard amoin konmsa ? Lé vré ? Madam, mèrsi. Non, mèrsi bokou. Mi ro sava la. Mé koné pa ou, mésyé ? Li rokoné pa ou ? Kosa ou gard amoin konmsa ? Bon, ben, i ariv, hein, la déza. Oui. Bèz a gosh la. A droit. Bèz a droit, sé kaz oranz. Madam, koman, Martine ? Martine, dakor. Mèrsi bokou. Non, sé bon, madam, la fé. Oh, mésyé, vien pa koté moin, ouais. Lé vré ? Bon, ben voilà, i spas konmsa osi, bon, pétèt son momon i koné pa. Bon, ékout, mèrsi. Sé koi le prénon ? Ah, moin, sé Jean-Marc, moin. Yvon, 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 Yvon. Jean-Marc. Jean-Marc, dakor. Ah, dakor. Bon, Yvon, ékout, sa bouz lot koté laba. Mèrsi bokou. Mèrsi bokou, madam. Lé zanti. Lé super zanti. Lé super zanti. Non, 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 mi sava. Mi doi alé dan la... Non, la di amoin na troi shien, inn i apèl Rex, inn i apèl Ralph, inn i apèl Rolf. Eh, mèrsi. Bon, ékout, alon in not koté parske madam, atann, shé madam lé Alzheimer. Mé bon, i ariv, hein. Ne serait-ce ke mi trouv in landroi pou moin dormi aswar. Alé, mi sava. Bon, ékout, Saint-Benoît, nou rotrouv. Ma été trè kontan d'èt akéyi a kaz in madam, épi ma parti a kaz in not madam, i apèl Martine, ki lété pa la. É bon, Ma la dormi kanmèm, mi di pa zot tousa. Mé an tou ka, moin, mi rant a la baz, a la baz, ousa, bin, La Rényon, ousa néna dé séptik, mi koné pa. Sint-André, Sint-Sizane, Sint... Jasmin. Ah, bin, koman i lé ? Yèr soir, shé Martine la pa gagné, in, lété pa, kosa la fé plèr aou la ? Kosa la fé ? Momon fé amoin déor. Out momon fé aou déor ? Non, li rokoné pi ou. Ah, ou alé, mé son tèt lé pi tro blan, mé lé doktèr. Sé pa moin, Jasmin. Non, bin, mi gingn pa amenn aou èk moin, kosa mi sa amenn aou èk moin ? Ah, mé non, moin, Jasmin. Bin non, alé rovoir out momon. Momon i koné pi moin. Li rokoné pi ou ? Té, bin, ékout, madam Monette, si rokoné out zanfan, épi mi koné pa, moin, tanzantan, lé vré, li rokoné pi ou vréman. Bon, vni èk moin. Mé mi koné pa si va gingn plas pou dormi nou dé, in. Pa grav, pa grav. Bin, nou va alé ansanm alor. Bin, ékout, lash pa lo kor. Sin-Benoi, nou rotrouv Sin-Benoi. Nou désann anba ziska zafèr, épi, bin, si la ariv in afèr isi, konpran ? É bin, ti zafèr. Non, bin, mi konpran. Osi, moin, kosa la fé momon toudinkou ni konmsa. Bon, voilà. Alor, té, ti madam la, ti madam la lé for. Madam, mèrsi, ou té sinpatik avèk Jasmin. Ouais, konm koi. Mé sof ke... Konm koi, i di konmsa ke Sin-Benoi i plé, mé Sin-Benoi i plé pa. Non, Sin-Benoi i plé pa, Sin-Benoi. Sin-Benoi i fé gri. Fé gri. Fé gri. La pli i tonm pa, mé i fé gri. La joi, bone imèr. La joi, la bone imèr. Épi, bin, madam, mèrsi bokou, sinpatik, bin. Sinpatik Riz. Kisa ou lé, ou ? An tou ka, pou Jasmin, té pa agréab. Mé an tou ka, anfin, pou Jasmin, té pa agréab, mé li lé kontan kanmèm. La fé rir anou. La fé rir anou kanmèm. La fé rir anou. Bon, nou rotrouv, lézami. Nou rotrouv le best-of le week-end, oubli pa. Ah oui. Ah, sa, sé la baz. Épi sirtou, Kafrine Malé fou de ou. Ou. Alé, shanj la shèn. Va bril zot zié. Épi, bin, pas lo bouton. Va gonf zot doi. Gard son doi koman li fine bèl. La fine ariv a grosir son tèt. Gard son né. Ah, bien. Gard son né koman li fine bèl. Aïe, pis télékomann avèk lo né. Voilà. Té, mé pis télékomann avèk lo né. Kan sé sovaj, koman lé gars. Non. Ouais, ouais, gard sa, ouais, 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 ouais. La mizik i fé sa, ouais. Ah ouais, ouais. Alé, mé momon i travay, donk. Alé. Alé, la, alé, alé.